doang, Bang. Karena sejarahnya di perenang. Gua bacok, Bang. Bacok lagi. Tenang, tenang, kita letak tuh. Tenang aja. Ayo. Masuk gimana? Ayo masuk. Tuh, ayo suruh balikin. Enak lu. Gua bilangin pokok lu ntar lu. Pokok lu. Ponakan lu kalau ngeliat gak enak ya. Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Kutu Gentar. Take control. Bang, nih ada apa-apaan, Bang? Masuk kampung juragan gua, Bang. Kalau kemarin beri salam. Buset, Bang. Bagaimana saya mau beri salam? Saya baru sampai abang udah nyerocos aja bacotnya kayak ibu-ibu arisan. Bang, sebelumnya saya ucapin dulu nih, Bang, sama Bang Awan sama orang tua sama rombongannya, Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang, burung dara di atas papan. Yang nongkrong makanin tape. Siapa saudari di depan? Rombongannya Bang Awan baru pada sampai. Tukang jamu angginnya kencang. Oh, kedorong di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong dong, Bang, bukain pintu. Lu kira gua membantu lu, main bukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu ngikutin tradisi. Gua kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau kemana. Lewat kampung juragan gua, Bang, kudu permisi. Oh, jadi kudu permisi, Bang. Kudu. Bang, makan sekutang di pasar Jumat. Mampir dulu ke Keramat Jati. Terus? Saya datang bersama rombongannya Bang Awan dengan segala hormat. Mau sekiranya Abang terima dengan senang hati. Oh, jadi maksud serta tujuan abang mau diterima dengan senang hati. Lah, sekiranya begitu. Bang, makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahunya. Kalau abang udah datang kemari, gue pengen tahu maksud serta tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya Bang Awan sama orang tua sama rombongan datang Ngapain kemari. lu nyuci piring lu di mari? Waduh. Ngapain? Bang Awan lu ngapain? Tadi kagak tahu. Lah kagak tahu. Bang Awan lu kagak ngomong apa lu? Ngapain Bang Awan kemari? Bang, kata Bang Awan bilang ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Artinya? Kalau bukan lantaran liar yang dalam, gak bakalan itu Bang Awan yang udah ganteng saya mau kemari. Kalau gitu, lantaran siapa? Lantaran Poliana. Tar dulu. Bang, masuk kampung sini nggak sembarang masuk. Nama babanya siapa? Waduh. Bang Awan. Lupa ya lupa. Nama babanya siapa? Lu kencangan dikit. Bang, gua naik motor jauh-jauh pakai jas hujan, udah kebak banget. Ngomong brek-brekan. Ntar malam mau naik lemes banget. Siapa namanya? Nah, Tuh, Mbak Haji. Bohan Ibrahim apa bener di tempatnya? Bukan apa-apa, Bang. Kalau salah kita balik lagi kita jak sama janda sebelah. Iya. Bang, kagak salah Bang Awan di lemari, tapi sayang rusak dan kuncinya. Kagak salah Bang Awan datang kemari, tapi sayang nih perempuan udah ada yang punya. Balik lu. Waduh. Siapa yang punya? Nih. Bang Awan udah punya siapa yang punya? Nih. Yang punya mana? Hah? Bang Awan. Apa yang punya? Poliana mau sama dia. Yo, udah. Jangan mau. Poliana nikah sama dia. Penting, brojol anak ember plastik. Ya, udah yang punya, Bang. Iya. Bang, terusin jangan. Terusin, Bang. Tanggung jawab, amplopnya tambahin. Ngomong kenal lagi ngerokok kantong. Bang Awan ikutin bantu saya mau nggak? Jeruk kuburan Cina. Kuburan Cina. Nah, kuburan nih. Islam saya ngajiin. Kuburan Islam saya ngajiin. Biar kata Pok Liana ada yang punya. Biar kata Liana, Tetep saya Bang Awan bakal jadiin. kita bayar Bang Awan bakal jadi. Oh, gitu. Bang, tar dulu. Masuk kampung sini nggak sembarang masuk. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buangnya. Palang pintu belum ngizinin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya. Oh, jadi kalau pengen dapetin perempuan sini, Pok Liana kudu ada syaratnya. Ada syaratnya. Bang, dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu deras airnya. Kalau emang abang pengen begitu, mau coba sebutin apa syaratnya? Anak kodok di atas batu biarkan melor tanggal 1. Kalau Bang Awan mau dipungut menantu, mesti bongkar gua punya palang pintu. usah ditongolin juga. Apa yang kata tadi? Bang, anak monyet nyari. Ngatain gua monyet. Yang lu pantun, Bang. Belum kelar, lu kata aja. Bang, Apa? anak monyet nyari kutu, bilangnya nongkrong di atas bangku. Artinya? Jangan kata bongkar palang pintu. Mesin giling gua gecak jadi tahu. Galak juga lu. Ayo. Bang, kuda lumping dari Tangerang, kedipin mati cari menantu. Pasang kuping abang terang-terang, hadapin jago sini dulu satu persatu. Waduh, Bang, jangan kata bongkar palang pintu, palang kerete, Bang Igor yang gigitin. Buset, hebat. Kalau emang abang pengennya begitu sampai mana bakal dijadiin? Bintang sawan awan. Saya hitung beribu satu. Terus? Berapa banyak kampung mari punya jagoan? Terpaksa nih jagoannya Bang. Awan ada satu persatu. Mana? Nah, ini coba lihat. Ya Allah. King, yang bener nggak, Bang? Jelek. Kasih unjuk yang namanya palang pintu. Dulu ngapa sih gua? Ngapa? Gua mau minta emak sama anaknya. Mungkin emak punya satu lagi anaknya. Masih aja nggak Apa tadi? Tuh, emak tadi bukan ketawa, mau buang ludah. Bentar, lu udah tadi dapat geprekan aja lu. Teriakan mulu, gua pengen tanya, buset. Sakit, beda. Gua mau tanya sama lu nih. Yang mau nikah siapa? Bang Awan. Bang Awan. Yang malam mau nyemplak siapa? Bang Awan. Bang Awan lawan gue. Waduh. PA, kalau Bang Awan lawan lu, Bang Awan menang bukan masuk pelaminan, masuk penjara, Bel. Gimana? Tunjukin. Mau gue tunjukin, Ya, gua palang tunjukin. pintu bagaimana? Ya terserah lu. Lu kok tahu namanya rawe, lu kudu tahu kali semanan. Lu kalau memang tahu gua jawara, gua buka sedikit permainan. Musik. Coba musikin. Kagak enak nih. Tadi Bang Awan enak aja lu suaranya. Ganti. Nanti apaan? Ah, Nanti apaan? Sabian. Sabian. Yang gitu. Orang gagu lu. Go. Segitu doang, Bang. Lama mau sebentar sama aja Mir, gua bayarin gocap dari dulu. Ye, lu cuma gitu doang, Bang. Nih, lu lihat nih. Sayur kelor enak dimakan. Dengerin. Sampai lagi kalau tambah ikan pede. Cakep. Pelor kagak mempan kecuali kalau digoda jande. Oh jadi abang palang dadanya? Palang pintu. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta ayo patah-patahin. Maksud lo? Kalau abang mau tahu yang namanya Ra, nih cuma satu yang belum bisa ngalahin. Buktiin. Anda makan delman depan tadi. Waduh. Musik. Cukup. Tamat. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Apaan? Palang pintu gentar. Kita promosi. Mana yang lawan gua? Lawan. Hah? Buruan kasih Bang Awan masuk. Enak aja, biarin aja deh kayak ini. Kasih masuk. Enak aja lu masuk-masuk. Bang, asal lu tahu Bang, dulu rawa tempatnya angker, sekarang jadi tempat pemancingan. Maksud lo? Bang, kalau bawa jawara yang kekas jangan kayak orang cacingan. Ya amat udah jelek cacingan lagi. Hah? Gua balik sama gue enak aja. Ente ngomong kadang-kadang, Bang, emang benar dulu nyerawe kalau tempat pemancingan. Pemancingannya dari kali pasir. Biar kata gue jawara kayak cacingan, tapi cewek sini banyak yang naksir. Iya, udah ogah semua. Doa mulu. Terus tadi lu. Sebenarnya iri lu. Di sini gonggo, di sono gonggo, gonggo hitam jangan abang matain. Maksud lo? Abang jago, saya lebih jago, mending kita berantem buat buktiin. Bang, dari mana datangnya cerita kalau bukan dari mati turun ke jempol. Ini hari abang gak usah banyak cerita, kita buktiin siapa yang bakalan benjol. Jadi, sah. Pasang kebo-keboan lu. Kuda-kuda. Udah. Kebo, kuda-kuda. Lu mau kemana lu? Lu mau beli balon lu? Ya gua dilagampar belum gocap cuma gocap. Enak aja lu dari tadi. Lu dari kemarin lu gamparin gua mulu. Ada punya tuh. Baru baik ini udah bengkak. Oh jadi pelan-pelan aja bang. Pelan-pelan ya, pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan. Lah tenang aja lu. Gampar lagi gua pulang lu. Tempelin aja. Pelan-pelan, pelan-pelan. Ngomong dong. Hah, udah pulang gue ditinggalin berangkat nih. Dulu, dulu. Eh, buset. Jangan Mari gak? kotor. Eh, yang kena gampar siapa? Gue. Hah. Hei, hei. Oh. Kurang aja muka gue ditabok. Yang belakang seneng. Hahaha. Lumayan, lumayan. Eh dari mana? Dari sini. Dari mana? Dari sini. Bintang sama juragan. Ayo. Oh, juragan gua nyari kantong. Oh, benar. Kagak gatel. Hot. Lu nggak denger tadi? Taboknya kencengan dikit. Buset, muka gua udah peng-pengan begini bilang kurang kenceng. Kepet. Pelan, pelan. Oh, lumayan. Bel, sini Bel. Eh, sini Bel. Awas tembelel nih. Apaan? Eh, belum sejuta aja. Malam sama sana. Lagi, Bang. Masih dikencengin taboknya. Eh, Bang, di sini doang lu yang hujan duit. Kemarin lo kan di karet hujan karet. Sumpah demi Allah, sumpah demi Allah gue peng peng. Kenceng banget lu, gila lu. Eh lanjutin. Bang, bego pakai rem dikit gue. Buset. Pengpengan gua. Ah, cengeng lo. Kan udah enak aja EP. Tenang, tenang, pengantin gua lagi megang-megang amplop. Oh. Pegang tisu, pegang amplop ya. Bukan amplop, tisu. Gar, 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 mata gue, gar, gar, gar. Eh, mending mata gue turunin. Nah. Ini beneran bego lu. Udah gue ditinggalin jalan, jalan. Hah, Lalu gue mata gue merah bego. Eh bunuh. Nah. Hah? Ayo. Ya. Bang, ini golok dari Ciomas, sebatang perak, sebatang emas. Oh begitu. Lu bikin hati gua hati hari ini panas, gua leher apa leher lu gua harus nanas. Emang yang nggak enak pak lagi tidur, kurang ngopi, jadi main. Balik, balik, balik. Gocak somplak goblok. Dan bayar gocak bener-beneran. Gua kayak juragan gua mau ganti gua aja tangannya. Diganti ntar. Ganti apaan? Lagi sapi. Kotor. Kotor bego. Agak bener goblok lu bego. Buat main besok ya. Ya, laundry gocap nih. Gimana, Bang? Masih ada gua. Ah, masih ada lu? Iya. Iya. Aja lu. Pantun banyak. Ya terserah. Pantun jadi bakal jadi. Ya terserah. Bang, rambut panjang jangan dikepang, ambil pita dalam laci. Eh mendingan tuh Bang Awan lu bawa balik pulang daripada ntar malam gua kawinin sama banci. Waduh. Bang, lantang lenong di sawangan, lobang lindung saya pancingin. Terus Kalau ngomong jangan sembarangan, ntar lubang hidung lu gua kencingin. Kalau kali panjangan ikan bawal di kuitang, lu punya golok jangan buat pajangan, dengan gua jual buat beli kutang. Waduh. Bang, tar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Terus Jauh gua tembak dekat gua potong. Nih hari bang lu geletak biar anak hadron pada gotong. Mau lu. Bang, dia putus jatuh di lapak, tangan ngejurut kaki ngedupak. Ngomong depan gue jangan asal ngejebak, terbang. Buset, leher batang leher gue dikampak ya, Yan. Ntar empok lu datang biayain. Dari ada ipar, abang ipar dari dulu tesennya abang ipar sama adik ipar. Main berdua, gila menang banyak duitnya. Jangan bawa dapur lu. Bang, terakhir kali juragan gue bilang bang, beliin saya peci hitam buat dipakai di hari lebaran. Daripada kita berantem, mending kita jalin tali persaudaraan. Dari tadi ya. Damai aja ya, Pak Haji. Iya, dari tadi namanya aja. Damai aja, Namanya ayo. juga Bang Ipar. Seruputnya tuh, ada pasirnya paling. Kita mau juragan gua, juragan gua lempar. Lempar aja sini. Cepet aneh, cepet aneh. Buat ponakan lu beli balon ya kan? Ponakan lu beli balon. Enggak udah. Pelit amat lu sama ponakan lu. Udah gua ngawin sayang sama lu. Bukan sendal lu kena komplek lu berantem. Oh iya, ayo. Buset, sendal baru. Pamer lu. Eh, musik yang benar. Musik yang benar. Mau lu tadi lu. Ayo, buka. Lah buka, buka nih sekarang. Buka. Jurus, ya. Buka jurus. Jurus. Coba gua ke dia. Ya lu dulu kan. Gua masih ada anak buah banyak anak buah gue nih tuh. Ayo. Ayo. Buka. Nggak sopan lu gua duluan. Kan celananya kotor. Jangan banyak-banyak. Iya. Ayo. Ayo. Awas nih masuk nih. Ya masuk, ayo. Het. Awas. Ayo masuk. Begitu doang, Bang. Kan sejarahnya di pemenang. Coba, coba. Bacok aja. Tenang, tenang, kita letak tuh. Tenang aja. Ayo. Masuk kemana? Ayo masuk. Tuh, ayo pokoknya. Mampus lu balikin. Enak lu. Gua bilangin pokok lu ntar lu. Pokok lu. Ponakan lu kalau ngeliat gak enak, Yan. Belum, belum. Belum. Belakang lo. Nunggu ada yang lempar dulu baru. Bentar, kalau nunggu ada yang lempar lu. Ajuan takut amat tuh. Buset, gua dibebek. Ah, ulang. Ulang, ayo. Ayo. Pasang lu. Sini. Tuh. Kurang TA. Eh, Awas pala lu. Lu bawa nih. Kotor PA. Mana jago-jagonya lagi? Mana jagonya lagi? Eh, apaan bang? Nonton doang lu. Lu jagonya? Bang, kalau abang nyari jago bang, ayo mundur bang. Kalau abang nyari orang ganteng, ayo maju bang. Buset, yang begini ganteng. Bang, lu denger nih bang, Mampang di Palu. Oh begitu. Dulu, dulu. Mana ada Jawara pakai kunciran. Bang, Mampang di Palu. Jangan lupa. Bang, lagi jalan lu, gampang dari mantan gua. Waduh, bang mantan aja bang. Mantan apaan? Tanya aja mantan apa. Eh bang gulali gula jawa mie cek cek ayam penyet. Eh gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak kayak Bang, hujan dari pagi sampai malam, tuh pengantin nangis aja. Gue jadi bintang film. Waduh, bintang film apaan lu? Kuntilanak. Aja bang bubur ya kan. Udah jangan banyak bacot. Ah, Set, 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 set. Bilang tidak. Jagoan apa homo? Nih, set, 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 set. Eh, gua nyangkut. Iya. Nih, set, set tuh. Hei, set. Hei, set. Ha. Ha. Nah, Lumayan. Dapat juga. Eh, buah mangga matangnya di gelantungan, dimakan enak rasanya. Ah, Bang Awan yang gantengnya nggak ketulungan ditunggu sawerannya. Oh, boleh. Dulu aja. Hah, Siapin. Hei, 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 hei. Mantap. Asal tahu duit. Lu cepet dulu kesalahan aja. Mata gue mesti jeli. Ini urusan dapur bego lu, enak aja lu. Lu belum bayar motor. Jalan lu. Lu udah berantem aja bego, ngambil urusan gua. Hei! Tuh. Lu tahu aja bang, Bang. Ini golok lu gua ambil, ntar bini lu gua ambil. Bang, bini gua ada dua, Bang. Yang satu nyatu. Oh, kayak bebek lu. Ini lagi. Iya, ini. Sini. Ayo. Hei! Jadi kita nikah bang. Gimana bang? Bang, ntar dulu, nyelawat pakai baju hitam, pulang sama mampir ke Pondok Ranji. Gua kagak pengen lihat Bang Awan cuma bisa berantem, tapi gua pengen denger dia bisa ngaji. Oh ya bang, jadi abang pengen dengar akhirat yang tadi dunianya sekarang akhiratnya bang. Lah bener. Tenang aja yang namanya Betawi bang, yang namanya main pukul lama ngaji, udah emang udah sejalannya bang. Udah emang. Asal abang tahu, nih bang Awan seminggu dalam masjid. Lah 2000 parah ya. Gua nyampe. Ntar gua brek-brekan baru 10.000. Masih ada. 2000. Yang belum habis keluarin aja. 2000 ido. Bang, asal abang tahu, nih bang Awan seminggu dalam masjid. Ada yang ngaji. Kagak dikunci merbot. Bang, jadi abang pengen ngaji. Iya. Bang, paling enak kue bikin aku yang lagi kalau dicobain. Terus? Jangan kata cuma lagu cike ngaji semalaman suntuk. Nih, Bang Awan jadi. Coba. Coba tolong tolongin. Allahumma salli ala sayyidina wa ala Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.